Thank you, Pastor Proby. Kaya ito'y manin nga pribilehyo, ngayon kayong pahay kanyak, tapno iti kastag at may represent kayo, iti likudan da ito'y nga pulpito, iti panakaminister, iti sasao iti apo, di ito'y anak iti Diyos, both kadagiti sanctuaries, kadagiti outreaches, kan oray pa'y kadagiti naka-join kanya tayo iti Zoom, Facebook, kadadad dumapay. Kaya nalakpay dito nga gundaway nga agyaman, kadagiti Barod Ministries, nga naipay kanyak, kadagiti na duma-duma, nga pag-aramatan kaniya po Diyos. Kaya kablawan kayo amin kakabsat, kadagiti sanctuaries, outreaches, kadagiti naka-join kanya tayo iti Zoom, na imbaga rabi iyo amin. Kat kas pa nagtultuloy tayo kakabsat katag kararag tayo pa. Just remain be seated and let's go to the Lord in prayer. Apo agyaman kami, ida ito yung arabi, tainik ka na kami manen, ito yung agundaway. Tababayan ti parabor mo, impreserba na kam nga nagmalam, tapno niti kasta Apo Diyos, kat mabalinan ni Apo, iti makaumay Apo itata kadagiti na duma-duma, nga balay pagdayay-dayawan kan pagkararagan, kan uray pa'y digiti na dumadum mga lugar, ngayon digiti kakabsat, nga naka-join Apo kada kami tatang arabii. Tapno niti kasta Apo Diyos, kat umay kami Apo, iparukpok digiti puso mi kang kababanti pa nagkararag, kat kastamat agadal ti saom. Tulungan na kamngarot itatao Diyos, nga sapay kumata dito adalin mi, kat maadaan Apo iti bunga, kan impact Apo iti panagbiag mi iti naldaw-aldaw. Tulungam Apo iti adipon mo, sikao Diyos iti mangted kanyak kadagiti masnup Apo nga balikas, nga dumanon Apo kadagiti anak mo, parabor kan sirip Apo. Bigbigak kang ko kabailan deto nga siyak lang Apo Diyos, so nga dawatek Apo iti tulong mo. Kan kastamot Apo nga tenglem, digiti panagdengeg, kan lukotam iti puso, kan panunot mo Apo, digiti amin Apo nga naka-join kan nagdengdengeg Apo itatang arabi. Digiti kararag ko itinaga niya po mi Jesus. Amen. Praise the Lord. Amen. So, thank God that we have this kind of activity. All right, we have our midweek prayer meetings because that's the time that we can meet God. We can spend more time iti panagkararag because I do not know if how many percent in our sanctuaries, in our congregation, kat adda iti kasjay nga kinapasnek, ken kasjay nga kapaot nga manakisarsarita kaniya po Diyos during their prayer time. Kat nakapinpintas kakabsata, deto'y sistema iti HBBC itata, na isuro kada tayo deto'y personal quiet time. Alright, I hope and I believe that every one of us is enjoying personally this activity in our Christian life. Kat nagmayat deto'y kakabsata, na ipakaawat kada tayo, na isuro kanya tayo, deto'y nga sistema, hanlaeng nga tapnon iti kastaket numan pa imaysa deto'y nga faktor, nga magakitaan iti urnos, kan panagmaymaysa iti maysa nga aramid iti Apo, dayjay panagmaymaysa tay nga mga aramid kideto'y, no di kat di maikadwa, kat ma-enjoy tayo, mairuwam tayo, kakabsat, dayjay oras ken gundaway tayo nga panagisarsarita iti Apo. Ngamiti daytoy nga rabii, dila mabalin nga saludsudem, honestly, intapusom, intabagim, deto'y saludsud. Kasano nga masansan ngagkarkararagak? How often do I pray? Let's ask it personally. Amen? How often do I pray? Agkararagak laeng kadi no adda digiti ka sa pulak? Agkararaglak kalaeng kadi no adda dagiti pagdanagag, adda dagiti banag nga problema kiti panagbiag. How often do I pray? Amen? Nadamag tay bandeto'y bagbagi tayo kakabsat no kasano iti kasansan iti panagkararag tayo. Alright? And then another question is, what are you praying about? Anya dagiti ikarkararag tayo. Honestly, no maminsan uray pa'y iti prayer life tayo, we are becoming selfish. Tatikadwa na latangay karkararag tayo para laeng kada tayo. Alright? Malipatan tayo nga ikararag dagiti sa bali nga tao.
may kararag dagiti adipon iti Apo, dagiti pampamilyada, dagiti ministry, kadadad dumapay. Alright? What are you praying about? Ang maganda niyan, every time that we are in the church, we can see the announcement. We can see the weekly report every Sunday. May flash kakabsat, dagiti weekly report na duma-duma nga outreaches and then congregation. They are doing soul winning, they are doing gospel tract distribution, they are doing discipleship, Bible studies, campus work. And I know and I believe that as we watch this report every Sunday, it lies a burden in our heart to pray about these things. All right? And I believe with all my heart the time and the moment that we are praying these activities, as we look on our fellow members in our church, I believe that bawat kanito nga ikarkararag tayo digitoy, ininot nga ti Apo, i-inspire namat iti puso tayo kakabsat, not only to pray for these activities, but be one involved in those activities. That's why I believe that we must not only limit our prayer within our own selves. Alright? Tadintulakid di uray pa iti panagkararag tayo ket, agbalin tayo nga selfish. No di ket di makita tayo digito'y banag iti ministry, okay? May flash digito'y report, ket may kararag tayo aging gana nga dumteng tutikan ito, naragragsak de jeriknam, gapuna ta jay kararag mo, nga ikarkararag mo nga ministries ket may nga aldaw, may sakan tumeten ijay nga makigamgamulo kadagita nga ministry. What is that motivation or what motivates you to pray above anything else? Wano anya ti rason, anya ti mangiduron keng ka, anya iti mangipush keng ka nga kararag ka, kas punak itatay, oo, no agpalalo deta anak mo, isulat gundaway mo ba nga agkararag? No agpalalo ta asawa, isulat gundaway mo nga agkararag? No permi nga mabugbeg ka iti problema, kan pagkasapulan, dagitoy kadi, dagiti banag, nga mabalin nga, mang-motivate kang nga panagkararag, sufferings, heartaches, needs, are these the things that motivate you to pray? I just hope nga haalaang kumanga dagitoy kakabsat, iti mang-motivate kanya tayo, nga agkararag, no di ket di, ijay kaungan iti puso tayo, ket maaddaan ken mapataod, dayjenan anay nga panakailiw, iti panakisarsarita kaniya po Diyos. Dayta ti may sa kumanga rason, ken gapuna nga mang-motivate kanya tayo nga agkararag kakabsat. Halaeng nga no detay umay keng kat panagsagaba, halaeng nga no umay keng ka iti panagrigat, halaeng nga no detay adda pagkasapulan, isulaeng ti panangigugur tayo, jay oras tayo, nga agkararag iti Apo. No di ket di apagbalinan tay kumanga ti panagkararag, ket maysan nga paset iti sistema ti panagbiag tayo, hantay nga ipalubosen, nga malpas ta agmalem, ken rugyanan tayo ti trabaho tayo ti deta nga aldaw, nga awan manlat panagisarsarita tayo iti Apo, babaen iti panagkararag. So nakita tayo ditoy, dagiti rason, ken dagiti klase, iti panagkararag tayo. May kadwa nga makita tayo ditoy, anyada dagiti tubeng, nga datayo metket agkararag. What hinders you most in praying? Anya di kang runaan na nga tubeng. Alright? Can you identify personally iti panagbiag mo? No anya di kang runaan nga tubeng. Laped, wano hindrance. Ngahan ka nga makapagkararag. Han ka nga makisarita iti Apo. Is it business? No. Dapat kumamapanunot tayo nga no, ammo tayo nga busy tayo, mas adadda kumapay nga kararag tayo, amen? Kasi kayat tayo nga dagijay pagkabisian tayo, napalaygi. Kayat tayo nga dagijay pagkabisian tayo, narangay. Kan kayat tayo nga datayo nga mismo, kadagitoy area nga pagkabisian tayo, datayo nga mismo, kat agbalin tayo nga productive, kadagitoy nga pagkabisian tayo. Isungahan tayo ko mga panunutin, kan saan tayo ko mga ibilang, nga di kinaado dagiti banag nga aramiden tayo, kat saan tayo nga makapagkararag. No di kat di, gapuna ta ado dagiti pagkaabalahan tayo, iso nga dapat dayta iti rason nga kadaklan,
tapnon iti kasta, dawaten tayo titulong iti Apo, tapno i-equip na tayo, i-strengthen na tayo, kanikan na tayo ti wisdom, tapno dagitoy nga banag, nga naipatalek nga aywanan tayo, kat napinpintas ti banagan na. Oh. At ano maminsan, dagiti banag kapag kabisian tayo, we are busy with all these things. Panagbasa, trabaho, or anything, nga maneglekan tayo matin, di bagi tayo nga mismo, di kararwa tayo nga mismo, nga isu iti mararamat para kadagitoy. Oh. Uray no aduda dagiti trabaho, adu dagiti banag nga para iti eskwela, kat sikamat nga mismo kat awamat ti favor ti Apo. Oh, hamat nga nanurture nga nasayaat. Iso nga dapat kanya tayo, kitain tayo, haan ko mga deto'y kinabisi tayo, iti mangi tubeng iti panag kararag tayo. What else? What hinders you the most in praying? Lack of faith? Discouragement? Alright? Pastor, nabayag ko ngayong karkararagan, hanmat lang nga masungbata nun. Idi pala ang 2024, di pala ang 2023 nga ikarkararag ko. Ang hinggana itatagat awamat lat sungbat ti apon. Discouragement. Oh, have you experienced that? Napadasan yon, adda kadi tayo dito'y kakabsat iti aday karkararag na nga nakabaybayagan ng aging gana itata kat awampay ti insungbat ni Apo Diyos. Sometimes no dadto makakabsat, daytoy ti may sapay nga tubeng. Maupay tayo. Nga agkararag tatiga po na, di ikarkararag tayo, saan matdaangan nga masungbatan? Di ikarkararag tayo, sa balimat. Oh, amen? So anya dadigitoy, halaan nga business, halaan nga lack of faith, halaan nga discouragement. Detoy, permipay detoy kagabsat nga isot mang lapad, kadagiti karkararag tayo, basol iti panagbiag tayo. Oh. Hanman nga makita dagiti papastor, hanman nga ammo ni nanang kadtatang mo, ngam laglagipem, iti Apo at dadita nga kankanayon ken sitadaan nga makakitkita kada tayo. Uray kasanot pa nagkarkararag tayo kakabsat, no adda nakatalimeng nga basol iti puso tayo, dayta ti kadaklan nga tubeng, iti panangsungbat iti Apo kadagiti karkararag tayo. Are you listening? Either sin will keep you from praying, or prayer will keep you from sin. Anya kayat nga sawan dayjay, ti basol ket iya dayuna ka iti panagkararag, ngem iti panagkararag ket iya dayuna ka manipod iti basol. So yan nakat ijay. Alright? Apay met nga nagrigat nga para kanyak ti agkararag. Apay nga kasla ti nagrigat nga kararag. You have to check our life. We have to check our heart. At daba iti basol nga nakatalimang dita. Nga isu iti mangpundi. Jay pusum ken espiritu nga kararag. Ngam numariknam nga talaga nga narigat iti agkararag. Gapu kidayta nga basol. No adda iti maysa nga gundaway ken maysa nga banag. Nga umuna, nga dapat nga isawang tayo ket isu iti panagdawat tayo iti pamakawan iti Apo, kidayta nga nagbasulan tayo, tapno inot nga mayasideg tayo manen ken ni Apo Diyos, ket maadaywan tayo manen iti basol. Ham tayo kumanga ipalubos nga ti basol ti mangyadayo kanya tayo, iti panagkararag, no di ket di, dapat ti panagkararag, isu kumat agpanuray ti panagbiag tayo, tapno mayadayo tayo iti basol. Iso nga iti, dahito nga gundaway, kaya't ko nga makita kan maawatan tayo kagabsat. Nga adu dagiti rason. Alright? Ti kaya't ko nga makita kan i-emphasize kanya iti dahito nga rabi. Adda dagiti rason no apay met nga manmanu ka nga agkararag. Adda dagiti rason no apay nga saan ka nga agkarkararag. Ngem dapat ket panunutem ken agpili ka no anya ti kayat mo. Anak na ka ni Apo Diyos, ngahaan nga managkararag, wano anak na ka ni Apo Diyos, nga naragsak iti panagbiag mo, gapo na tasikagat managkarkararag. Ti panagkararag kat maysa kadagiti kadaklan nga pribilehyo nga naited kada tayo. Prayer is one of our greatest privilege. Because when we say prayer, that is talking to God.
Alright? Panakisarsarita ti Apo. Amo yun no maminsan sa bali ti riknana. Dagiti tattao no, negosyante ka kuma, businessman ka kuma, kat nakasarsaritam, dagitay CEO, kada dagitay big shot iti business, kumakagabsat kat talaga nga, it's very overwhelming. Kan sa bali, jeragsak na. At apay, pambira, nakasarsaritak, dati CEO, dati nga kumpanya, di kadakkelan nga kumpanya, dati nga business. Pambira, nakasarsaritak ni gobernador, nakasarsaritak ni congressman, nakasarsaritak di gito nga tattao. Kat nagdakkel nga pribilehyo deta, nga mahantay ko mga ipalubos, nga we might be able to talk and have the privilege to talk and to speak with these people, kat hantay yung makasarita, iti Apo tayo kakabsat. Iso nga dapat maamuan tayo kan masursuro tayo, nga dapat daytoy panakisarsarita tayo ti Apo kat nagdakkel nga pribilehyo. Apay ngamin nga dapat nga makisarsarita tayo ti Apo. Kasi ni Apo Diyos kat interesado kadagiti anyaman nga banag maipanggep ti panagbiag tayo. Students, God is interested in your studies. God is interested in your Christian life in your campus. God is interested in your testimony. That's why talk to Him. Alright? Dagiti teachers yung kat interesado, dalar ka, dagita grade yo, wera dalos buenos. Okay? Nakafocus da grade tayo, grade yo. Ngam ni Apo Diyos kat nakapokus ken kayat na kayo nga katungtong ken interesado isuna, kadagiti banag nga may panggep ka, kas may isa nga estudyante. Kadagiti pakarigatam, nga numaminsan kat isot pa kaya daywam keng kuana, so nga kayat na ka nga masursurom iti agkararag, tapnon iti kasta, dagitoy nga banag, iti panagbiag mo kas may isa nga estudyante, maamuan na, matulungan na ka, tapnuhan ka nga mayadayo keng kuana. Di say mistro, kadagiti agtrab-trabaho, dagiti naganak, interesado ni Apo Diyos, kadagiti dadagsinyo, kan kadagiti uray pa'y pakaupayan yu, kadagiti pampamilya yu kakabsat. Isu nga ti Apo kayat na kan iuray na ka. Nga katungtong mo isu na, tapnon iti kasta kat mapagtungtungan yu kan mga ganna, dagiti concerts mo iti panagbiag. Tati kayat iti Apo, han ka nga mayadayo keng kuana, gapu kadagitoy nga banag, nga mabalin nga concern kada, banag nga pakatadagsinam ti panagbiag. Isu nga adda ti kararag, libre kakabsat. Hantayon nga kasapulan ti mangi sobre ti kwarta, tapno adda mangi kararag, wano mangilwalo. No dikat di tayo personally kakabsat. Direkta tayon nga mabalin tayo nga makisarita kaniya po Diyos. Kat nakamamayat, nakadado ti kari iti Apo. Umawag ka kanya kat sungbatan kanto. Call unto me and I will answer thee. This is a very familiar verse. He will not only answer our prayer, but God will show things that are great and mighty, which thou knowest not. Deta di makunkuna nga amazing. Nakaskas daaw. So ano dadto magat pambira, paunay kan Apo. Deto'y laang ti dinawat ko keng ka, deto'y lang ti inkararag ko keng ka, ngumno si kagayam ti mangsungbat ti kararag ket perme nga nakaskas daaw na indaklan. Sino kada kayo dito iti panagbiag na ket adda dagiti banag nga ikarkararag na. Sino dito'y kada kayo tadagiti karkararag na ket sinong bata na ni Apo Diyos. But according to that verse, God will not only answer our prayer, but He will show things, great and mighty things, which thou knowest not. Babayan iti panagkararag kakabsat, through prayer we have life at its best. Even in the most difficult and even in the bad times of our lives. If we try to study the Bible, if we try to read the Bible, we can see many instances how talking to God proves the power of God. Do you still remember Elisha?
In the Old Testament, idi madanagan ni Suna, idi makita nan, dagiti soldados di Assyria, nga nang likmot, kidajay lugar nga yanda, dajay adipan ni Elisha, pero nga imay kang kwanat panagdanag, kat kunana ka ni Elisha, apo mataytan. Nga manat kuna ni Elisha, lukatam ka di apo iti mata, daytoy nga, anak mo tapnon tikas nagat makita na, tibilag mo. No maminsan kada tayo kakabsat, gapo dayjay rigat nga paspasaran tayo, gapo jay sitwasyon ngayan tayo, malingdanan jay panagkita tayo, ti kinasyasin no ni Apo Diyos. Iso nga iti kanito kuma, nga umay kada tayo ti panakarigat ken panakasuot ti panagbiag ken ti pamati tayo, ti maysa ko mga umuna nga kararag tayo, ket lukatam ka di Apo tuy matak ket ti dayag ken pannakabalin mo iti makitak Apo. Haan nga daytoy kinaluko, daytoy anak ko. Haan nga daytoy, haan metlangen nga panagbalbaliw iti asawa. Haan nga daytoy kinarigat, daytoy trabaho. Haan nga daytoy kinaado, iti sulisog, iti eskwela. No di ket diti umuna ko mga makitak Apo, ket jay kinasyasinnom, ken dayjay pannakabalin mo, nga mabalin nga mang-overcome, nangat nga tupay, kenan anay nga mangparmek kadagitoy banag, nga mabalin, nga pakapasagap kiti daytoy nga kanito. Through prayer, we can have life at its best. Isu nga iti daytoy nga kanito kakabsat, daytoy panagkararag, ket sapay kumata, ikkan tayo ti importansya. Ikkan tayo iti napateg nga importansya. Tayo tigapuna, iti daytoy nga rabii, kayat ko nga isarita kada kayo, daytoy kunana significant effect of prayer in our life. No kunam nga significant, it will give you a long-lasting impact or effect iti panagbiag tayo. So kayat ko nga ibaga kanyayo ti daytoy nga rabii, agtutubo ka man, naasawaan ka man, baro balasang estudyante, ken pamilyado ka man, kaya't ko nga maawatan nyo, nga daytoy panagkararag ket mabalinan na, nga ikkan na iti long-lasting impact iti panagbiag mo. Tinapintas pa dito, uray pa dito anak tayo. During our family devotion, let us try to encourage them and teach them, show them how prayer have an effect in their daily life. No kasano nga ti kararag ket hanlaeng nga ma-build up da akas maysa nga anak no di ket di ma-build up pay je panagtalek da kaniya po Dios. I still remember when our children were still young. Dadadagiti kayat danukwa dawaten. Okay? And I have taught them, we have taught them, ngano adadagiti dawaten da, umuna nga ikararag da. Umuna nga ti apot pagdawatan da. Iso nga itatatadakkel dan, no adadagiti masapul da kumakat umayda kada kami nga naganak da, ti umuna nga saludsod da, tatay addapay kwartam. Apay mo't anak ko, masapul miti kastoy di eskwela. Inaramid mo matlaang di dapat nga umuna nga aramidam, wan tatay in kararag kon. They learn that the most and the first person that could provide their need is no other than God Himself. We parents are just only an instrument, pakailasatan laeng je provision iti Apo. That's why at their young age, when they know that they have their needs, they have to consult and tell it first to God. Iso nga deto ikagabsat, significant effect. Sana sa inyong pananalangin, iti panagkarkararagyo ket adda maibagam itatta nga rabii, nga naaramidan iti kararag iti panagbiag mo. Adda ba kakabsat? Can you tell something significant in your life that is a fruit of prayer? And I could say that the one standing in front of you is a significant effect
of someone's prayer. And I could say that if this life, daytoy nanumunga biyag, ket nagbalin nga bunga, iti maysa nga kararag, dagiti tattao nga nang ikararag kanyak, I believe if we want to produce more people, if we want that our young people will going to surrender their lives for the Lord, if we want our children to be more in depth with the Word of God and in love with the Lord, I think and I believe that the greatest thing that we can do is to pray for them. There are significant of prayer in our life. Number one is to have a renewed inner strength. Kumusta ka itatanga rabii kakabsat? Adapay ba pigsam? I'm not only talking about your physical strength. Kasi numaminsan, deto'y panakabannog ti bagi tayo, inturog mo lang, inikan nakatiapo ti dua nga oras nga nakairot iti turog mo, nabrot mon, di bannog iti bagim. Ngam kayat ko nga maawatan nyo kagabsat, nga halaeng nga iti bagi tayo iti mapasag, ken mabannog. Sabali ti panakabannog iti panunot, sabali ti panakabannog iti puso ken iti rikna. That's why the first significant effect of prayer in our life is to have a renewed inner strength. Panakapabaro, di akin uneg nga kinatao tayo. Daytoy puso ken kararwa tayo, nga nilang Apo Diyos iti mabalin nga makapapigsa kakabsat. Babaen iti panagkararag. Prayer can help you find renewed inner strength, patience, resilience to face challenges. Iti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo. It was January 5, 1997 when I got saved. I was in third year high school during that time. And prior to my salvation, I could say, nga naduma-duma nga klase, iti panakasuot, ken panakayat-yat ti pamati, iti panagbiag, daytoy numo iti biyag. Halaeng nga di panakakankansyaw, iti pamati, no di ket di, babaen iti klase, iti panagbiag nga naggapwak, ken nagtaudak, yamanek unay iti Apo, ta idi na isalakanak, nasursurwanak, no kasano iti agkararag. Idi na isalakanak, nasursurwanak, no kasano iti panakaipateg, ken anya ti maaramidan, iti sao ti Apo iti panagbiag ko. That's why these two things, Bible and prayer, nagbalin dagitoy nga dakkel, nga katulungan ken kabadangan ti panagbiag ko, no apay nga aging ganay tatta, ket addaak paylaeng iti sangwanan yu babaen ti parabor ti Apo. Renewed inner strength. I know how does it feels to become weak inwardly. Hanlaeng nga deti agkapoy ka iti bagim, no di ket di mapasag jeriknam, maupay jeriknam, tano panunutek kagabsat iti panagbiag ko, dumteng iti kanito nga edi adda akon nga namati adda akon iti church, no umapay digiti problema, ket itoy nga kasapulak ti tatang ko, nga mabalin nga mamagbaga kanyak, awan masapulak, awan adda agpayso dita, ngem sa anak nga makapan ken kuana, considering that he has his own family. Nga no masakitak idikwa, sa pulek tinanang ko nga manglabar ko makanyak, no agurigurak, but I found none, awan, kasi addamat pamilyana, addamat anak na. If you are in that status in life, han nga tanga agkapoy jeriknam, han nga tanga permi nga mapasag jeriknam, ay ayom jeriknam, tagibasitam jebagim, habang nga makitkitam digiti sa bali nga inanak, adda ti amana, adda iti inana nga kadwana, iti inaldaw-aldaw nga naragsakda, han nga tanga mapasag jeriknam. I know how does it feels, but I am thankful to God I have prayer. And I am thankful to God that I have the Word of God.
Isu nga idi mabasak da kunana di Psalm chapter 27 verse 10. Ngano ni nanang mo ken ni tatang mo ket binaybayan da ka, iti ima iti Dios tapayaan na kanto. And that gives me comfort. And the moment that I have read that verse, kat kunak agyaman ak apo, tauray gayam ni tatang ko, kaninanang ko, kat addadang agpaiso, ngam awan ti mariknak, kan handak apo nga may aywanan, ngam agyaman ak taadda ka apo Diyos, nga mang tapaya, mang sapuyot kanyak, kan mangitag-ay kanyak. I do not know if you have that kind of situation tonight. I do not know if you young people is that in that situation right now. I do not know no kada kayo nga agtutubo, kat adaan kayo ti kastoy nga sitwasyon, awan tinanang yo, awan ti tatang yo, iti sidong yo, nga numaminsan, agpaisong adda kay ti church, agserserbi kay ti apo, ngam numaminsan ni satanas, kat balyaran na ti panunot yo, ited na kayo, kaday nga lugar, nga maamiris yo, kan makita yo, day nga sitwasyon ti panagbagyo, kat ijeng agkapoy ka, iti kaungan ti pusom, kat umayken ka, iti panangyadayom, ti panagbiag mo iti apo. Listen to me, agkararag kalaeng. Because I believe with all my heart, nga day Diyos nga nang tulong kanyak, day Diyos nga nang pabilag kanyak, kan nang preserba kanyak, agtultuloy babaen ti parabor na, kat isumutlaang iti Diyos nga makabael nga mang tulong kang ka. And by the way, hamulaang mo, nga baka detayan mo itatayang people, baka deta sitwasyon mo itata, ngagtutubo, pamilya man mo na anaman, you just do not know if that is one way of God talking to you to follow His will in your life. Tayo iti panagkararag, bayat pa nang iparukpok mo iti pusom iti apo, ijay nga iti apo ket lawagan na ti panagkitam, ket ipakita na dagiti pribilegyo ken oportunidad, iti panagbiag mo, nga mabalin, nga pakaaramatam iti biag mo, tapnon iti kasta, no anyaman ti klase ti biag mo iti naglabas, ket ininot nga mapukaw, malipatam ket ti apo iti makitam, iti panagbiag mo. Babaen ti panagkararag, maaddaan tayo iti inner strength. What about you, parents? Namin anumon ngayon sang sangit ta anak mo. Have you experienced that? Men, have you experienced to cry before God because of your children? I had many times crying to God. And I always tell our daughter, pagpalalo da, hanga deta iti ikarkararag ko iti apo para kang kaanak ko. Awantot sa bali nga karagsakan, awanton ti ama nga kararagsakan, nuhan nga jay makita na, iti panagbiag yung nga anak na, jay karkararag na kanihabo Diyos. Renewed strength. Ta imbes nga detay, tutupam, di jay kinalupad ken kinaluko jay anak mo, apay nga haan mulatan nga ikararag ti apo. Tati panagkararag, it will provide emotional support in dealing difficulties in every rules in our life. Aglalo no adu digiti rule mo iti panagbiag, asawa, nanang, tatang, anak, naganak, trabaho kapay, kasanot pa ng balansem deta, no awan ti panagkararag. Prayer gives us the courage to face difficult tasks. Mabalin ako na siguro digiti young people, may ibagam detan, pastor, ta adda ka ditan. One. Ang maan idi adda, idjay kagabsat kat amok jerigat, amok jay sakit. Ngam amok met nga ti apo kat si dadaan kan si dadengeg kadagiti amin ibagak keng kuana. Isu nga mabalin ko nga ibaga, nga dagiti ingkarkararag ko idi iti apo. Daytoy tatan ti bunga na. Isu nga no umay kanyak ti panagrigat, umay kanyak ti panakasuot, lagi pagklaeng, dagiti nga inaramit ti apo iti biag ko, iti naglabas.
ket isumanen ti mang-encourage kanyak nga mas adaddapay nga makisarsarita kiti Apo. Not only renewed inner strength, but also wisdom and guidance in life. It is a very familiar verse, James chapter 1, verse 5. If any of you lack wisdom, let him ask of God, that giveth to all men liberally, and upbraideth not, and it shall be given him. Prayer may be a source of guidance, helping you make decisions about life, and it will offer you clarity in every situations in life. Kakabsat, kada kayo ngayang people, listen to me carefully. Han ka nga agdisdesisyon nga bungaen jeriknam. Don't base your decisions on your feelings. You have to pray, pray, and pray. Aglalo no, dagiti desisyon nyo iti panagbiag, it will bring a long-lasting effect in your life. Entering into a such relationship wherein you could not have a strong foundation, and at the end of it, you will feel guilty kaya nga inaramid mo iti panagbiag mo. At ang mangyayari niyan, ang kantum umayan ti church, mabainak ti Apo, mabainak kang pastoren. But listen to me carefully. You need to remember that God is the God of the second chance. Pero sana naman, kung nagkamali na ka na minsan, nagkamali ka ulit sa pangalawang pagkakataon, sana wag ng pangatlo. That's no longer mistake. That's already foolishness. Are you listening, young people? Nakasaysayang je potensyal, nakasaysayang de je panag-grom kuman iti Apo, nakaadayu ka kumaitatan, ngam numaminsan ngamin, mamisan tayo ti panagkararag, awan ti guidance ti Apo kada tayo, awan ti wisdom ti Apo kada tayo. Isungan agkararag tayo, tulungan na tayo ti Apo, nga mas adaddapay, nga maawatan tayo, dagiti pasamak ti panagbiag tayo, nga maawatan tayo, dagiti tattao nga adda iti aglalaw tayo, dagiti needs, concerns, iti panagbiag tayo, iti ministry. Dito pastor tayo kagabsat, senior pastor tayo, makitam no kasanot panangigadol na kadagito young people. Ti may isa nga kararag na kagabsat kat adda kuma iti mangisuko iti biag na iti Apo. Kadagitoy outreaches nga ma-open. Awan iti mabalin nga mapandijay, able nga mapandijay. And we need to pray that HBBC itatan kagabsat kat talaga nga marpeken iti panagapit. Nagkumbaban kuma, dagijay sinarayan ti irik. Ngam ti problema kurang iti mapan agapit, agani. So nga ikararag tayo, kat dito nga makita tayo, kat agkararag tayo kumakagabsat. Dito ikasla ko mapanagkararag. Ada dagiti gundaway nga no agmang meeting ni Pastor Proby. Kat kanayon na nga ipagpakita kada kami, ipagpakaawat kada kami, i-share, no kasano ti panangar-aramat iti Apo keng kuana, dagiti schedules na and everything, and upon listening Him, kunak ti panunot ko, adapi nga ta inanana, dito nga Pastor Mi. Ay nga na nga bawat mangikuiso na, kadagiti nga ibagbagana, iti pusok kat agkarkararag, kat kunak Apo, kasanok ka ta nga makatulong, kidito nga Pastor ko. Iso nga no madama ti preaching, intunaran nyo ti pastor tayo kakabsat, denggem, dagijay adda, dagijay ibagbagana, dagijay inan-announce na, denggan tayo nga nasayaat, at habang denggan tayo ti puso tayo kumagat si kakararag. And then I have prayed in my heart, kat kunak Lord, kasanok ka makatulong kideto nga pastor ko. Ay nga na nga idikwan, at dati may isa nga, I don't know if Biyernes or Lunes, kat kunak pastor, di la mabalin agpakada ngayon nakman sumurot nga makipagbisita di Batak Paway. At doon nag-umpisa ang lahat.
kung bakit naandun ako sa Badakpaway. Nakinig ako sa aking pastor, sa kanyang mga preaching, sa kanyang mga meetings and everything. And then while listening to him, my heart is prayerful. Dangorte pagsasao nga di ikarkararag mo kat di mo gayam amo nga si kagayam ti sungbat ti kararag. Oh. And by the grace of God, I am happy with what I am doing right now. Uray kasanot kinanumu ken kinabasit. Di mabalin ko nga maitulong iti pastor ko, ti kararag ti pusok itata, no kasanuak pay nga may improve, tapno mas adaddapay nga makatulong ak iti pastor ko. Wisdom and guidance. Oh. Prayer help you better understand those people that surrounds you. Sino kada tayo itatati ag kasapulan iti sirib? Sino kada tayo itatati ag kasapulan iti guidance? Malagip ko, idi mangrugi deto ismek. Kuna ni Pastor Kanyak. Oh, intan, kuna na. Katinak sumurot. Intununalpas kamin. Punana no kakanyak. Ana Pastor Ber, nakitam. Kasjay dapat. Oh. And then, habang agawit kami, si kakararag ti pusok. Kukunak kat apo, hang kumaartapan jay sirib nga inted mo iti pastor ko. Ngam dila ka di mabalin apo nga uray sang kabasit man laeng apo Diyos. No dagitoy apo ti ammom nga mabalin nga pagkaaramatak laeng keng ka, dila ka di mabalin nga ikanak apo iti sirib. Nano mo, hanga napintas ti nagtaudan na nga pamilya, hanga naggraduar iti college, ngam babaen ti panagkararag, nakitak no kasano iti kinadaeg iti trabaho ti apo, nakitak jeragsak, nariknak jeragsak, iti kaungan ti pusok, iti panakaaramat, iti biyag ko, iti ministry, nga intalkan iti pastor ko kanya. So nga ti kararag ko apo, dawatag kadi nga iturong nakkanikanak ti sirib. No ibaon nak division office, agpapirma, kadadad dumapay, ag follow up. I am very much prayerful. Kasi ti SDS abogado, sinulaan kanyak, iso nga no maminsanan ko pailaang may cut, DJ, may isa nga pagkapuyak nga permi nga tagibasitek ti bagik. Nagdakkel ti panagkitak kadagiti tao ti aglalaw kayo, bainan ti bagik. But I always ask God for wisdom. Ti kararag ko apo, this is not for me, this is for your ministry. Ila mabalin apo nga ikan nakaditi favor ken blessing. Oh, yung kami agpapirma. Oh, ijayan ta security guard. Oh, papanan nyo sir, kunada kat ni, da kay gayang pastor, kunada, ano kwa? Ay, nakumalang agpa-receive ijayan kaya office of the SDS. Oh, diretso kay lata, di office na no kang pastor. Dagi dyan no ka makakita kan makamamu kanya kat, apay makapag-diretso kat, di office kat, da kami kat, inkampela, di records. Oh. Nakabaybayag tupay laeng ijay. Oh, kararag. Oh, sikat mapan kadagita principal, kapambihira kat doctor of education kada doctor of philosophy digita. Kararag. Oh. Habang agbibiyahe ka, kararag ka. Oh. That's why prayer is very important. Han nga tete kunata yung ano ammomon kanayon tayong mangmangag ibagbaga no kani pastor. Uray no kasanot kina diskartem ti panagbiag. Uray no kasanot kinalaing mo. No hamo nga dawaten ti wisdom ken guidance ti apo. Mamin ano na laeng nga blangkon ta panunot mo kagabsat. Oh. Ngam no tapusom ket managkararag uray kasanot kinanumom punwen na kati apo iti parabor ken sirib. Katanyaman nga aramidem nga bunga ken nananay nga naidalan iti kararag pagbanagen ken pagbalaygen na deta. Isu nga kadagiti na ipaaywan kada tayo kakabsat. Dagiti ay aywanan tayo nga miyembro. Dagiti ay aywanan tayo nga new believer. Uray no kasanuhan da pa nagkumplay kada dumapay. Kakabsat, ibagak kada kayo iti dayto nga rabi, ikararag tayo ida. Makapaupay nga talaga, Ngam, deto iti sungbat.
kararag. Oh, amen? Oh. Not only renewed inner strength, wisdom and guidance, but in prayer, one of the significant effect of prayer in our life is spiritual growth. Spiritual growth. How we will grow. Kasano tayo nga dumakkel. Amo yun naman minsan, tay kanayon nga ibagbaga ni pastor, nga nuam mom nga dumakkel, deta responsibilidad mo. Kan deta na ipatalekeng ka, dapat mas agbalin nga intense ti prayer life mo. Tahan mo nga mabalin nga maited, deje banag nga awan keng ka. Han mo nga mabalin nga maisuro, deje saan mo nga nasursuro. Oh. Iso nga, deti pa nagkararag, kat nagrigat kagabsat pa nakidil. Young people, tapos family. Oh. Deti nga, itatag, teko na karon no dadumag at no agapo agpasukin. Tapos agbiyahek mapanidjepat, paway mo no batak. Intadalan kagabsat, iplas-plastar ka niyor ornos mo, je panunot mo. Nga dapat kat, ti panunutem kat, ay nakpaway, dagito iti adatje paway. Dagito iti young people. Oh, plastar mo. Oh, kat tinagapin pintas dito'y kagabsat, hantay ko mga ma-overwhelm, kada gijay nagkaado nga banag nga mabalin nga, pribiligyo tayo kagabsat nga grow. Oh, iso nga ti may nga nasursurok tata nga prinsipyo, han nga jela tarigat tikit kitaem, nagrigat mo't nga yan, courage, di gito'y nga, ag daily devotion, kada ag realization, agrigat mo't nga awisan nga o may kapilya, maki-prayer meeting, han nga di gijay grigat ta talaga nga marigatan ka. No di kat diti makitam kat jegundaway mo nga grow. Oh, anyat aramidam no han nga makapag-submit realization. Anyat aramidam no san mo nga nakita daily journal na, wano daily devotion na. Han mo nga ti pampanunutin nga nagrigat, no di kat diti kararag tay kumati apo. Kasano ti pumayak apo? That's growth. Oh, ma-develop man di communication tay ti apon. Di pa nakilangan-langan tay ti apo. Oh, iso nga ito nga makita tayo kagabsat nga ti panagkararag ket iyalain na je pagayatan tayo kiday je plano iti apo ti panagbiag tayo. Ti may nga nakitak ditoy iti panagkararag ket san nga balbaliwan ni Apo Dios, balbaliwan na tayo nga mismo. According to C.S. Lewis, prayer doesn't change God, it changes me. Uray hantay nga agkarkararag kagabsat Dios lat tayo isuna. Oh, ngumnuhan tayo nga agkarkararag, kasanot biyag tayo. Kasanot biyag mo nga ama, no ang kagkararag. Kasanot biyag mo nga asawa. Kasanot biyag mo nga anak. Kasanot biyag mo nga estudyante. Kasanot biyag mo nga trabaho. Kasanot biyag mo nga naganak if you are not going to pray. Are you listening? Isu nga kanya tayo kumakat detoy. Isaludsod kat detoy. Kontento ka ban? Deta growth mo akas may isa nga Kristiyano. Nagsaltik ka ban? Uno adapay gundaway na nga pagruam. Kat dagitoy sitwasyon ti panagbiag kakabsat. Pribilegyo deto nga grow tayo. Ngam kasapulan na laeng dapat nga masursuro tayo, deje dapat nga ramiden tayo nga isot panagkararag. Oh. So nakita tayo deto yan. Significant effect of prayer in our life, renewed strength, wisdom and guidance, spiritual growth. Next, detoy. Dapat tigpay detoy kakabsat. Hamo nga magatang detoy. 1. Number 4, peace of mind. Awang magatang mo nga agas na detoy, uray yan na nga butika. Ilaeng pakagatangam detoy, pakasapulam ti agas na detoy, kan tinananay, nga pakasapulam kan pakagunudam ki detoy, Philippians 4:6 and 7. Oh. Philippians 4:6 and 7. Oh. Kita yung absat, basag ti Lucano, tapno mawatan tinga na sayad. Verse 6, di kayo madanagan, iti uray anya. O, sino kada kay tata dito iti madamang adda pagdandanagan na? Ha? Sino dito ita adda pagdandanagan na? O. Kakuna dito ikat, han kayo nga madanagan, iti uray anya. O.
no diket dagiti isu amin babaen iti kararag ken araraw, agraman panagyaman maipakaammo kuma. Dagiti dawdawat yu iti Diyos. Ipakaammom ngamin kaniya po Diyos. Tapno mapukaw, deta pa nagdanag mo. Hamo nga bukbukudan. Hamo nga sarsariliyan. Baka, delikado no bukbukudam, di kita pagdanagam. Baka no talaga nga lumabusin, deta panagrukod, ta panagdanag mo. Kaya po, delikado. Baka makita da kantulat at takalsada nga pagnapagnan. Oo. Di ka makalasin ti taon. Oo. Isu nga dapat ngamin agad ipakaammo tayo. Alright, kaniya po Diyos. Anyat bungain na. No ipakaammom, dagiti anyaman na pagdandanagam. Ket tital na ti Diyos, alabsan na ti amin apan nakaawat, aywanan nanto, dagiti puspuso yo, ken dagiti panunot yu ken Kristo Jesus. So nga uray no kasanot kaadot pagdanagam, uray no kasanot kaadot pagbutbut ngam, kada anyaman, no inted mo ken impakaammom kaniya po Diyos, aywanan na tapusom. Nga tapnon ti kastaket san ka nga umadayo ti Apo. Aywanan na tapanunot mo, tapno saan ka nga makapanunot kadagiti banag, nga mabalin nga hanga pa kay aywan ti Apo. Are you listening? Kasi dito'y, dapat nga makita tayo, nga ti panagbiag tayo akas may nga Kristiyano, datayo nga umay makikapkapilya, makigimgimong, dapat no umay ti problema kada tayo, umuna nga daytoy ti makita, datayo nga anak ti Diyos, daytoy kumati makita da kada tayo, peace of mind. Tadjay karubam, pambira dahil ito nga pamilya. Grabe, nakadadot pagbasaan na, 5 nga kolehyo. Nga makitam kat kaslawan anyaman na kengkwana. At da kengkwana tal na iti panunot. At apay, managkararag de. Kat dito nga makita tayo, kunanay di verse 5 kani, maamuan kuma dagiti isu amin at tao. Anya, tikina managparbengyo. Kakasano nga makita ti kinapanagparbeng tayo, makita dapat kanya tayo dito peace of mind. Nga no uray no kasadot problema, kasanot pa nakasuot, kan pagkasapulan ti panagbiag tayo, makita dagiti aglalaw kada tayo nga addalat ta ti tal na ti panunot tayo, addalat ta ti kinakalma ti panagbiag tayo. Kaysa naman sa dete, addala problema dito kat mangagdangagap, apa kay nga gasawan. Awanan na perdi di testimonyo tayo. Di nga men, di na pinpintas detoy. Pambira, di gito nga pamilya na Kitam ti permi nga pagkasapulan da kung pa nagpabasa da inaldaw-aldaw kat na pagsapulan da. Ngam kaslaman makitam kadakwada ti awang pa nakarigat da. At apay. Di nga min pa nagkarkararag da. Dagi amin nga sitwasyon ti panagbiag da. Nasursuro da. Ngayon pakaammo iti Apo. Kat dinagmayat, amen? Through prayers, we can have peace of mind even in challenging circumstances. Kada kayo nga estudyante, hanyo nga ipalubos, nga da kayo nga anak ti Apo, kat da kayo digiti permi nga marigatan kan managreklamo. Han nga dapat da kayo iti managtanabutob. Dapat kat datayo, anyaman dagijay maited ka datayo, uray no kasano dagijay karigat ti panagbasa tayo, requirements iti eskwela tayo, hanga isut rason nga hantay maaramidan, dagiti requirements tayo mat kadagiti ministries tayo, amen. Kararag. Taking moments for prayer or meditation can reduce stress and promote a sense of calmness. And then, maudi nga makita tayo dito, nga maited iti panagkararag, godly and moral values. Dahil iti mapukpukaw tatan ti panawon tayo. Iso nga itata, kunak nga rod, dahil iti ubing tayo, dahil iti vision, dahil iti pastor tayo kakabsat, dahil iti Hosana Montessori, kat nagpintas kakabsat ta manipod ka, dahil iti kapilya tayo, kat isot pangrugyanan, nga pagjakapan kakabsat, dagiti ububing,
Kasi kitaan tayo nangig ko ngayon niya si Pastor Pruby, nga kaya ito nga umay nga school year, dito ismek, mabalintay nga reach out and manin iti elementary. And that's very true. Do you know the reason why? Kat no uray no at the ministry tayo iti college through BYC, ministry tayo iti high school through ismek, kat no dagitoy elementary kakabsat, awan ti man minister ka dagitoy, ay kapermi nga umay, dan tulat taman intayan ta, high schoolen, akat addan tulat taman dagiti banag nga nalulukuken, nan anayen nga, dapat nga maiplastar, ngam nagmayat, marugyanam iti elementary, maadalanen, masursurwan, okay, ag-level up di high school, at danton dito ismek, nga mabalin nga, mangalak keng kuana, mang minister keng kuana, ag college, at danton dito BYC, nga mang minister keng kuana. And I am telling you, 5, 10, 15 years from now, if these ministries and if this vision of our senior pastor will be fulfilled, I know and I believe, mabaliwan ti trend ti young people, kadagiti luglugar tayo kakabsat. Godly and moral values. Through prayer, pag-pray tayo kakabsat. Nga dagiti panagbiag tayo, mismo, kat usaran kan aramaten kumay ti Apo, tapno iti kasta, daytoy nga banag, nadyusan, nga kababalin kan sursuro, kat makita iti panagbiag tayo, kan manipod ti panagbiag tayo, isut pagayawsan, nga agturong kadagiti biag ti sabaling at tao. Prayer reinforce their commitment to a life with honesty, godly principles through prayer. Iso nga, sapay tayo ti daytoy nga rabii, daytoy nan anay nga panagkararag, kat iso iti mangted kada tayo ti strength, tapnon iti kasta kat san tayo, nga alisto nga kapten ken asitgan, iti kabusor ken uray pay ti sulisog. Sino kada kay dito iti napadasan ng tinagbonfire? Muyo je bonfire? Di nga min no narubrub day je bonfire, narigat ka nga makadukot. Tama mali? Nadarang. Narubrub darang. Nutibiyag tayo kat narubrob, kaputi kararag, narigat nga makadukot ni Satanas. Narigat nga makadukot ti sulisog. Isu nga dapat ti maysa nga goltay ti naldaw-aldaw. Rubruban tayo ti panagkararag ti biyag tayo. Mamatiak ti amin na pusok, nga niya po Diyos, kabailan na nga balbaliwan, uray pay ti kadadaksan nga panagbiag. Nuday ta nga biag, kat masursuro na ti agpakumbaba, iti saklang ken sangwanan ti Apo, kat agkararag, kat irugi na ti agkararag, rugyan na iti agkararag, planwen na, ken desisyonan na, nga pagbalinan nga ti panagkararag, kat may nga sistema ti panagbiag na. And someday, you will see the effect. I am thankful to God nga ti kararag, ti Bible, ti church, dagiti papastor, nagbalin dagitoy nga instrumento. Tapnon iti kasta, aday ti maysa nga biag, nga hanlang nga binalbaliwan iti Diyos, no di ti mabalin nga mararamat pay iti Apo. I hope that this evening, may it be that prayer will make a significant effect in our life. That it will renew our inner strength. It will give us wisdom and guidance. It will help us to grow spiritually. It will give us peace of mind. And it will provide godly and moral values. Brethren, will you pray? And will you make prayer one of the most important activity in your daily life? Will you? God bless you, kakabsat. Tiapo timang bendisyon kada kayo. Thank you, Pastor Proby, for this privilege and opportunity.